pengurus harian atau pengurus rumah horbo, boruna 2023-27, amanta Kolonel Parrin Rumahorbo, M.Si., mangalap boru raja i, boru Simangunsong. Na paduahon, wakil ketua umum rumah horbo dohot boruna, amanta Oster P. Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Gultom. Sekretaris umum, Hisar Rumahorbo, S.H., M.H., mangalap boru raja i, boru Hutagaol. Wakil sekretaris umum, amanta Henry Rumahorbo, S.E., mangalap boru raja i, R. boru Samosir. Bendahara umum R. Manurung, S.Si., mangalap boru nami, boru Rumahorbo. Wakil bendahara umum H. Pardede Susi, boru Rumahorbo. Ketua bidang. Ketua bidang adat, Sintua Mayor Purnawirawan Marupa Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Sianturi. Wakil ketua bidang adat, asa mangarade ma amanta Harri Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Manik. Ketua bidang usaha dan pendidikan generasi muda, Sintua Insinyur Erwin, M.Si. Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Damanik. Ketua bidang organisasi pembangunan dan kerohanian, Budiman Rumahorbo, S.H., mangalap boru raja i, boru Pangaribuan. Seksi adat dan budaya. Na parjolo, Sintua Doktorandus J. Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Manurung. Na paduahon, Insinyur Marulam Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Sarumaha. Na patoluhon, Aden Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan. Na paopathon, Doktorandus Marudi Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Sirait. Dunia bidang usaha dan bisnis, tapaisa saotik, amang. Sada, Derman Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Gultom. Na paduahon, Henry Rumahorbo, S.E., mangalap boru raja i, boru Barus. Pendidikan dan generasi muda, amanta Robe Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Limbong. Na paduahon, Simon Rumahorbo, mangalap boru Siburian. Na patoluhon, Riduan Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Manurung. Bantuan hukum dan humas. Ini bagian hukum dan humas. Bob Hasan Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Padang. Na paduahon, Hisar Rumahorbo, S.H., mangalap boru raja i, boru Nainggolan. Na patoluhon, Sumongga Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Manalu. Na paopathon, Judianto Rumahorbo, mangalap boru Harianja. Di bidang kerohanian, na parjolo, Sintua Ugar Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Pasaribu. Na paduahon, Sintua Marisi Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Nainggolan. Na paopathon, amanami Pendeta Timbun Rumahorbo, S.Th., mangalap boru raja i, boru Gultom. Na paopathon, Pendeta Jonni Rumahorbo, mangalap boru raja i, boru Siregar. Jadi sahat ma hita muse tu pengurus ompu-ompu atau ketua ompu-ompu di hita saluhut, pomparan ni Raja Rumahorbo dohot boruna. Na parjolo, ketua Ompu Biak Raja, Arlan Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Damanik. Na paduahon, ketua Ompu Habonaran, Doktorandus Budi Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Na patoluhon, ketua Ompu Debata Oloan, Santun Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. Ketua Ompu Humala, Maringan Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Ketua Ompu Manorbang, amanta Riston Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Napitupulu. Ketua Ompu Ronggur, amanta Sintua Ugar Rumahorbo, mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Ketua Ompu Manarsar, Harri Rumahorbo mangalap boru raja i boru Manik. Ketua Ompu Manadusuk Manahan Rumahorbo mangalap boru raja i boru Sirait. Ketua Ompu Hutabatu Sun Manorus Rumahorbo SE mangalap boru raja i boru Naibaho. Sahat ma hita muse tu pengurus-pengurus wilayah. Wilayah Jakarta Timur, Maringan Rumahorbo mangalap boru ni raja i boru Sinaga sebagai ketua wilayah Jakarta Timur. Marulak Rumahorbo mangalap boru raja i boru Silalahi. Wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Pusat dan Jakarta Utara, Maradin Rumahorbo mangalap boru ni raja i boru Sidabungke, ketua. Na paduahon wakil ketua di wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Utara, amanta Insinyur Sabungan Rumahorbo mangalap boru raja i boru Gultom. Wilayah Jakarta Barat dan Jakarta Selatan, Juperi Rumahorbo mangalap boru raja i boru Pasaribu sebagai ketua, wakilna Rikson Rumahorbo mangalap boru raja i boru Tarigan. Wilayah Bogor, Elstar Rumahorbo mangalap boru raja i boru Nainggolan, Elstar. Wakilna Tongam Rumahorbo mangalap boru raja i boru Sinurat. Na palimahon wilayah Depok. Wilayah Depok, Pada Rumahorbo mangalap boru raja i boru Hutabarat. Wakilna Gideon Rumahorbo mangalap boru raja i boru Simangunsong. Wilayah Tangerang, Budiman Rumahorbo mangalap boru raja i boru Pangaribuan. Wakilna Sumongga Rumahorbo mangalap boru raja i boru Manalu. Nunga hadir nasida. Wilayah Bekasi, i ma na gabe ketua panitia saonnari, wilayah Bekasi, amanta Oster P. Rumahorbo mangalap boru raja i boru Gultom. Wakilna tong do mangalap boru ni raja i boru Gultom on. Derman Rumahorbo mangalap boru raja i boru Gultom. Jadi songon i ma inna rohangku, tapatingkos ma santabi di sangap ni angka pengurus, tapatingkos ma pajongjongta asa hugora hami amanta penasehat na laho melantik pengurus Rumahorbo 2023, 2027. Tepuk tangan jo hita. Jadi molo sian pangidoan elek-elek nami tu amanta penasehat, amanta Brigjen M. Rumahorbo mangalap boru ni raja i boru Pangaribuan, digoari ma saonari Ompu Alparo. Tepuk tangan jo hita. Laos sekalian ma amang, amanta penasehat Suman Rumahorbo mangalap boru raja i boru Gultom. Jongjong ma hamu amang, ison amang. Di sian birang ni inanta. Jadi laos suang songon i ma di hamu amang parmusik nami. Alana on nama tingkina sada kebanggaan di hami pomparan ni Raja Rumahorbo, pengurus Rumahorbo 2023, na gabe terpilih amanta Kolonel Parlin Rumahorbo mangalap boru raja i boru Simangunsong. Baen ma jo amang musik na hombar tusi. hita saluhutna, jongjong hita. Horas.